Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali baadiŋmaa le mu, Imaamu Alhaji Seku Ture, Ɲamena Kayrawane Ture. M be diyaamu la UDP Forum, Kerewan Ture. Bii sibitoo, tubaabu karoo, June karoo tili 11. Ka baadiŋ bee kontoŋ, ka UDP Kerewan Ture kafudiŋ bee kontoŋ, a musu kundaa, kee kundaa. M be alimaamoolu, Gambiya alimaamoolu bee kontoŋ na, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋolu. M be Gambiya bankoo musu kundaa, kee kundaa, m be ali bee kontoŋ na. M be kirisitiyanoolu kontoŋ na, a musu kundaa, kee kundaa, m be ali bee kontoŋ na. Faamoo keta dumandiŋ. Jamaa jamaa, niŋ m be yaamaroo ke la walla m be diyaamu la, a ka ke jumoo le ti. Bari jumoo, wo ye a tara m be mutariŋ dumandiŋ. M maŋ naa ke moo ti noo puru ka funti, ka kacaa Gambiyankoolu ye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ala ye m maabendi seruŋ samaa la. Ala felenti a ye n deemaa koteke ka n futandi ɲinaŋ samaa fanaŋ ma, samaa felenti a kumaaseta bisimillahi rahmani rahim. Ala maa kunfaa la, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bii mu nte seewoo luŋ ti, kaatuŋ Ala koolaa, kiilaa koolaa, nte jikoo te feŋ ti fo senoo. Suŋ niŋ saloo koolaa, Alkuraana karaŋ koolaa, feŋ te n jikoo ti, Ala koolaa, kiilaa koolaa, senoo le mu. Woto niŋ wo samaa jiyo kumaaseta, woto n si a fo alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ka yaamaroo ke doroŋ, ka a yitandi senelaalu la, ali si n tewo siti. Ŋa senoo ke n semboo la aniŋ feeroo. Senelaalu muumoo bee, a musu kundaa, a kee kundaa. Ali ŋa a kata ŋa senoo ke. Moo muŋ diŋ be duniyaa sankono, i ko i be sene kuwo le yebebe la. Walla moo le ko a lafita ka senoo kuwo yebebe, a jaabiroo mu muŋ ti, i ye a fo a ye ko, ite faŋ, i ka ɲiŋ senoo meŋ kuwo yebebe, bii faŋ i kontoŋ, niŋ kontoŋ waatoo i ye a fo a ye i kontonta meŋ na, wo mu sene feŋo le ti. Niŋ siimaŋ waatoo mu, i ye a fo a ye ɲiŋ siimaŋ meŋ domo, wo fanaŋ mu sene feŋo le ti. Niŋ daasoomoo waatoo le mu, i ye a fo a ye ɲiŋ daasoomoo meŋ domo, wo mu sene feŋo le ti. Niŋ i ye a je ite be baluuriŋ, senoo le mu. Sene feŋo i baluuta wo le la, i baluuta, woto ite kana i daamuta, kana senoo yebebe. Niŋ i te senoo kilimandi noo la, woto ite ye i daamuta, wo maarii la jaaboo mu wo le ti. Niŋ wo bota jee, ŋa diyaamoo moyi meŋ ye a loŋ a fota King FM, Vice President a la diyaamoo. Diyaamoo ɲiŋ a tembeta, a ɲiiɲaata moolu ɲaa koto. Kaatuŋ jamaa ye a support, i ye a jayi a kaŋ, i ye a tentu a kaŋ. Fo diyaamulaa doo diyaamuta ka a fo a ye ko, n suulata ite fasoŋo le la. A si jari faŋ ŋa President Adama Barrow fuɲendi ŋa ite ki jee. Ndeysaan, Gambiyankoo neenoo diyaata. Gambiyankoo neenoo diyaata. Ndeysaan, ɲiŋ keta problème baa ti. Gambiyankoo, i ka ate neenee noo le, waatoo muumoo bee la, a be ka a faŋ kanandi noo le neeneerilaalu la. Ɲiŋ mu feeroo le ti doroŋ. Kuma diimaa tonontaŋ, a ye wo le duŋ bulu. Janniŋ ate ka diyaamu nuŋ, a la boosi le foloo diyaamuta. A ye feŋ feŋ fo a maŋ ke, wo ye de silaamaa la a si meŋ fo, a ye ate siti kankuraŋ ti koteke, puru a si naa diyaamu Gambiyankoolu ye, puru n si ɲina meŋ fota. Hani. N te ɲina la. 2016, United Democratic Party ye Adama Barrow tomboŋ ka a londi presidentyaa la. A ye meŋ fo Gambiyankoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh ye Gambiyankoolu faa le. A be bankoo taa la tumoo meŋ na Jawara bulu, wo tumoo maani bootoo mu dalasi 150. Bari Adama Barrow, Yaya Jammeh, a felenta a ye maanoo daa samba fo 1250. Niŋ ali ye kartoo fayi nte ye, niŋ n gaɲeeta, n be maani bootoo ke la 700. A ye ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye, wo maŋ naa ke noo. Bii maani bootoo mu dalasi 1500. Ate niŋ Yaya Jammeh jumaa le ye Gambiyankoolu faa? Ɲiŋ keta maloo ti, wo le ye a tinna a ye i dee. Vice President, n si i bondi ɲiŋ kalama. Adama Barrow ko a naata le ka senoo balundi, bari senoo ɲiŋ a ye wo faa le. Muŋ ne ye a tinna a ye senoo faa? Woorowula siidulaa fula, wo buka koridaa balundi noo. Wo woorowula siidulaa fula mu muŋ ne ti? Dindiŋ sanji 7 aniŋ keebaa sanji 70. Wolu buka koridaa balundi noo kaatu i semboolu maŋ sii koteke. Muŋ ne si a tinna keebaa 70 a si koridaa balundi noo? Semboo le be laa la semboo kaŋ. Ntelu la senoo semboo mu muŋ ti, wo le mu tarakiitoolu ti. Yaya Jammeh niŋ a la kumbeŋ, tarakiitoo meŋ saŋ ka naa ka a dii ntelu senelaalu la, a taata fo tarakiiti 500. Ntelu la ɲaameŋ East dammaŋ tarakiiti luulu, a ye wo le dii jee sooroo la. Ate naata sii, a ko Yaya Jammeh ye senoo faa le, Yaya Jammeh ye Gambia faa le. A naata wo tarakiitoolu bee taa m bulu, a ye i waafi. Hani saayiŋ m maŋ a loŋ ko wo tarakiitoolu kodoo joli le mu, m maŋ a loŋ a kodoo be daameŋ. A felenti a ye n na senoo faa. Yaya Jammeh, a be presidentyaa la tumoo meŋ na, engrais bootoo daa mu dalasi 500. Ate naata 2016, ŋa a ke president ti, a ye engrais bootoo naati fo 700. Ɲinaŋ a ye engrais bootoo naati dalasi 2000, dalasi 500. A felenti a ye senoo faa. Ɲiŋ mu n na jaakaloo daa ti, wo le ye a tinna a ye i dee, a ye ate sitindi, a ko a ye ite si diyaamu. Kuma le mu ɲiŋ ti, kuma diimaa tonontaŋ doroŋ. A naata sii ka a fo minisitaalu ɲaa koto, ka minisitaalu, nte la jeeri ɲaato koolu dooyandi ka a faŋ warandi. Surtout a ye kumoo meŋ fo ka a yitandi ko niŋ n banta la bankoolu teema, wo de ŋa a miira, nte ŋa a miira, woto be lanjuuriŋ ne, kaatu m maŋ feŋ feŋ loŋ niŋ n banta la bankoolu teema. Ndeysaan, woto i ɲanta ɲininkaaroo ke la Tangara la, kaatu ate le be marariŋ niŋ bantala bankoolu teemoo la. I ɲanta Tangara le ɲininkaa la, muŋ ne be keriŋ. Ousainou Darboe de, wo ye a taa ke le. Kaatu biriŋ i ye Ousainou ke ministre ti meŋ marata banku niŋ banku la, United Democratic Party la party leader, Ousainou Darboe, biriŋ i ye a ke ministre ti meŋ marata banku niŋ banku la, wo tumoo niŋ a maŋ ke Senegal ti, wo tumoo baadiŋyaa kuntu la ntelu niŋ duniyaa bee teema le. Hani Commonwealth baadiŋyaa kuntuta n niŋ a teema. Ousainou ye a dadaa, a taata jee, a ye baadiŋyaa juloo cukki n niŋ i teema. A taata China, a ye baadiŋyaa juloo cukki n niŋ i teema. Ka i daani juloo la, i ye meŋ duyi Gambia la Yaya Jammeh tiloo, wo juloo faŋ i yamfata talantewo bee la. A ye i daani fanaŋ siloo la, ka bo Basse ka taa Anfosso fo fatoo to, aniŋ birijoolu, a ye i daani a la, a ye i daani a la, a ye i daani a la fo i sonta ka wo dadaa n ye free. Ousainou Darboe le ye wo siloo taamaŋ taamaŋ president la duɲoo kaŋ. Ousainou Darboe, ɲiŋ keta a la dookuwo ti. Angleterre wo daatoo folaa, Yaya Jammeh taata ka fo a keta president la fo a pareeta, a naminanta Angleterre. A taamata fanaŋ niŋ Angleterre teema ka baadiŋyaa coki. Ka taama niŋ France teema ka baadiŋyaa coki. Ka taama niŋ Amerika teema ka baadiŋyaa coki. Ka taama niŋ Asia bankoolu teema ka baadiŋyaa coki. Ka taama niŋ Europe bankoolu teema ka baadiŋyaa coki. Bii niŋ ite naata a fo ko, i maŋ a miira niŋ duniyaa faŋo teema a be taama kaŋ, woto tangara ɲininkaa. Ousainou Darboe, gacce ngaalaama, wo ye a la dookuwo le ke. Wo bota jee, National Development Plan, wo meŋ dadaata, Ousainou Darboe, jayiroo keta a la baake baake, jumaa le ye a jayi? Adama Barrow. A ko kayitoo meŋ dadaata, jumaa ɲolu le ye a dadaa, puru ka a samba duniyaa kono, ka a waafu a santa, n na minisita fula bi jee, ŋa i jayi, ŋa i tentu, wolu le ye ɲiŋ kayitoo dadaa, ka pulaanoo ɲiŋ safee, ka a riidi tubaaboolu ɲaa koto, duniyaa bee sonta a la ko i be Gambia maakoyi la, niŋ a kodoo naata, hani ɲinoolu be a kodoo sotoŋ na le. Ate le ye a fo, Adama Barrow, a ko moo jumaa ɲolu le ye wo dookuwo ke, wo le mu Amadou Sanneh ti, aniŋ Ousainou Darboe, UDP la patiyo leader. A ko wolu le ye wo dookuwo ke, wo tumoo i be minisitayaa la tumoo meŋ na. Bii niŋ ite naata a fo ko, fayidoo niŋ bantala bankoo teemoo be findiŋ ne, woto hani saayiŋ tangara ɲininkaa. Gacce ngaalaama, Ousainou Darboe, gacce ngaalaama, Amadou Sanneh. Ali abaraka, ali la ɲaatonkayaa waatoo, ali ye n niŋ duniyaa kalamutandi, duniyaa bota n kalama, n bota duniyaa kalama, bari minisita ko bii niŋ duniyaa teema, a maŋ a loŋ fo a be taama kaŋ, fo a te taama kaŋ. Woto tangara ɲininkaa, minisita agriculture, ali si bo a kalama ko, niŋ ali maŋ maamaŋ, senoo faata Gambia bankoo kaŋ, kaatu ŋa meŋ fo, niŋ moo keebaayaata, i ka jooraŋo le soto, i ye naa senoo ke noo. Ali si ɲiŋ loŋ ko, fondinkewolu meŋ ɲanta ka senoo ke n ɲe, a kara kiliŋo bee taata bantala bankoo la. Woto bii niŋ atelu maŋ ntelu maakoyi noo tarakiitoolu to, n na baluuɲaa be koleyaa la baake, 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 baake. N maŋ a fo moo kote de. Bari tarakiitoo meŋ diita nte kotoomaa la, biriŋ a bota ntelu bulu, a ye ntelu la senoo ɲiŋ, a ye a lanjuuru baake. Ntelu la koridaa, n ka kodoo meŋ bondi ka tarakiiti tiyolu joo puru ka n na dinkiraalu sene. Saŋ wo saŋ niŋ i ye a kodoo kafu ɲoo ma, a be taa fo wuli 13 walla wuli 14. Ntelu ka meŋ joo, ka a dii hadamadiŋolu la. Woto ntelu la tarakiitoo meŋ be n bulu, ali ye a bondi n bulu, ali ye ntelu murundi kooma le baake, baake, baake. N si wo koyindi ali ma, Minister Agriculture. N si a koyindi ali ma ntelu de, ali ye ntelu la senoo murundi kooma le baake. So ɲiŋ ne mu kumoo ti, Vice President, a la wuloo ka diyaamu, daliila te a la, koto te a la, feŋ feŋ te a la, maloo le keta, bankoo taata, a maŋ taa noo kooma, a maŋ taa noo ɲaato, a be looriŋ kati, a ye a la minisitaalu kafu ɲoo ma ka taa sii doroŋ ka kuma diimaa fo, fo moolu si buloo kosi. Ɲiŋ ne keta buloo ka faamata ka kosi jee doroŋ, ali ŋa taa fo moolu si buloo kosi n ɲe, yaawuloo doroŋ ne kamma. Bari hani ɲiŋ kumoo kurti te a la, denika te a la. N baadiŋ misilimoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, ali si a kalamuta a be teŋ ne doroŋ, ali ŋa a muta teŋ, niŋ wuli, a ko ŋa buloo kosi a ye, ali ŋa buloo kosi a ye. Bari hani tinee kiliŋ, ntelu te a sotoŋ na jee. N be daŋ na ali ye jaŋ ne, ali baadimmaa le mu Imaamu Alhaji Seeku Tuure, n be daŋ na ali ye jaŋ ne, n be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ala baraka, ala baraka, ala baraka.